Yesetsani Kutolapo Kena kake kamene Munthu sangakulandeni. Zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chikondi cha Mulungu Atate komanso chiyanjano cha Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Takumana pano pa Word Made Flesh, tikufuna kuti tigawane mawu a Mulungu. Mawu a Mulungu amene tigawane wiki imeneyi akhala ochokera m'mbuyomo. Tikuzwa kuti Word Made Flesh sigulu la chikatolika, sigulu la CCP, sigulu la Seventh Day, ndi gulu limene aliyense amene amakonda mawu a Mulungu amajoyina. Tikamagawana mawu a Mulungu pano timagawa chimene ife tili. Amayena kuti sungapereke chimene ulibe, nchifukwa chake mukaonamo za chikatolika ndi chimene ife tikugawana nanu. Chuma chimene ife timachiona, chuma chimene ife tadusamo, chimene una kuti ife tagaire azinzathu, ndipo chimene chichi chathandizenso atolepo kena ndi kena kamene kangathandize pamoyo wa siku ndi siku. Mukatimva chikatolika langokhala lilime lathu nangatitani poti tinabadwa choncho. Lero utenga umene ndakubweretseraniwu ndi wa chaka cha 2006. Nthawi imeneyo ndinayitanidwa ku chaka cha 25 years Silver Jubilee ya malemu bambo Fr.Teputepu, mzimu wawo use mumtendere. Amakondwerera zaka 25. Kwa amene mukwaziwa bambo Fr.Teputepu anali wansembe mmodzi amene anachilimika ndi nkhani ya divine mercy, chifundo cha Mulungu. Anayesesa kuchifalalisa ponseponse, anayesesa kuchibalalisa ponseponse, mwakuti tinyimbo timamva tija ta chifundo cha Mulungu tambirito ndiwo amene anachita organize anthu kuti athe kuimba. Ndi ndanguchita mwayi kuti mchaka chimene cha 2006 ndikukhulupirira kuti nthawi imene ndili chakumwanza uku anandipasa mpata umene una kuti ndikalalike pa chaka chimenechi cha 25 years Silver Jubilee. Mawu a sikulo amachokera pa Mphunzitsi chapter cha 50 ndi 22 mpaka na 24, Efeso 1 ndi 3 mpaka na 14, komanso Luka 1 ndi 39 mpaka na 55. Ndipo mutu umene nasankha unalona kuti kena kake kamene Munthu sangati kundilanda. Kena kake kamene Munthu sangatilande. Nditi ndiwerenge Luka chapter cha 1 ndi 39 mpaka na 55. Patapita masiku owerengeka, Mariya adanyamuka napita mofulumira ku dera la mapiri ku muzi wina wa ku Yudeya. Anakalowa nyumba ya Zakariya nalonjera Elizabeti. Pamene Elizabeti anamva malonja a Mariya, mwana anayamba kutokotoka m'mimba mwake. Elizabeti anazazidwa ndi Mzimu Woyera ndipo analankhula mokweza mawu kuti, ndinu odala kupambana akazi ena onse, ngodalanso mwana wanu. Ine ndine yani kuti inu mayi wa Ambuye wanga muzandiyendere? Chifukwatu pamene ndinamva malonje anu, mwana anayamba kutakataka ndi chimwemwe m'mimba mwanga. Ndinu wodala chifukwa mudakhulupirira kuti zimene Ambuye adakuwuzani zachitikadi. Pamenepo Mariya adati, mtima wanga ukutamanda Ambuye, ndipo mzimu wanga ukondwera mwa Mulungu mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kusika kwa mtumiki wake. Ndithu kuyambira tsopano anthu a mibado yonse azanditcha odala, pakuti iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake nloyera. Amawachitira chifundo anthu a mibado ndi mibado amene amamulemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake, wabalalisa anthu a mtima onyada. Mafumu amphamvu wawasisa pa mipando yawo yachifumu, anthu wamba nkuwakweza. Anthu anjala wawakhutisa ndi zabwino, anthu olemera nkuwabweza osawapasa kanthu. Wazathandiza anthu ake a Israeli pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti azawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya. Mariya atakhala ndi Elizabeti ngati miyezi itatu anabwerera kwawo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anzanga, ntafukula mafailo anga akalero ndipo pamene ndapezano ulaliki umenewu. Ndi ndikupasirani mmene unalili chifukwa ndili nawo olemba bwinobwino mpaka na kumapeto. Abale anzanga, inu amene
mmazisatira zinthu. Kodi tili mu chaka chanji? Chaka chino ndi chaka chanji? Tabwera kuno ku chaka. Tikati chaka ndiye kuti chikondwerero. Ife tikati chaka monga chinochi timanena kuti ndi chaka cha 2006. Komanso ndi chaka chokondwerera kuti bambo Teputepu atha zaka zambiri ali wansembe. Chifukwa chani chikutchedwa chaka? Nchifukwa choti chikondwerero chonse cha masiku 365 tikufuna kuchilongeza, tikufuna kuchikakamiza chikwane siku la lero. Timachitchula chinthu kuti chaka chifukwa kuti timafuna kuti phwando limene titapange ife likhale lokungana limene tikanakita mwina zaka masiku 365 amene amakhala masiku apa chaka. Timatenga masiku onse aja ndi kuafinya alowe mu siku limodzi, chisangalo chake ndikukhala cha siku limenelo. Nchifukwa chake chimatchulidwa kuti ichi ndi chaka. Choncho kuseka konse kumene mukanaseka chaka chathunthu cha 206 mukusekerero. Kuvina konse kumene mukanavina miyezi 12 mukuvinerero. Kumwetulira konse kumene mukanamwetulira mchaka cha 206 mukumwetulirero. Kumwa konse kumene mukanamwa mchaka cha 206 mukutani? Mukumwerero. Ndiye chaka choto. Kupemphera konse kumene mukanapemphera chaka cha 206 mukupemphererero. Komano muona abale kuti kusonkhana kwathu tasonkhana pano sikuti tangosonkhana kuti tivine ayi, sikuti tangosonkhana kuti ticheze ayi, sikuti tangosonkhana kuti tichite phwando tasonkhananso kuti timvesere. Inu mukumbukira bwino Ambuye Yesu atamuyendera Maria ndi Marita. Mmoza machichirikaniza ku kitchini pamene mmozi winayo anangokhala phe kumapazi a Yesu kumamvesera. Ndipo Ambuye ananena kuti ongomveserayo wasankha chinthu chabwino chimene palibe munthu amene angamulande. Luka 10 ndi ya 49. Choncho panali zinthu ziwiri zochita: chokudya chimakonzedwa mbali inayi, komanso kwinaku wina amamvesera uthenga. Ife pano mmene tasonkhana apa tivine ndithu, tikondwe ndithu, timwa pano, koma tisayiwale, tisachoke pano tisanatenge kena kake kamene munthu wina sangatilande. Tisachoke pano tisanatenge kena kake kamene munthu wina sangatilande. Aliyense mwa ife akhala atatengapo kena kake kamene munthu sangamulande. Sindizwa kuti kanthu kameneko kakhala chani, koma ndingoziwa kuti tisachoke pano tisanapeze kena kake kamene munthu sangathe kutilanda. Ukapita pa phwando lililonse, ukapita ku function iliyonse, ukapita ku mwambo uliwonse, osachoka usanatenge kena kake kamene munthu sangathe kukulanda. Tisachoke pano tisanapeze chuma cha mtengo wapatali chimene njenjete ngakhale chiswe sizingadye ayi. Mateyo 6 ndi 19. Tichipeza bwanji chuma chimenechi? Tikapeza bwanji kanthu kameneka kamene wina sangathe kutilanda? Maria anakapeza kanthu kameneka pakukhala phe ndi kumvesera. Ifenso lero tikapeza kanthu kameneka pakukhala chete mumtima mwathu ndi kumvesera, pakukhala du mkati mwathu ndi kuchera khutu. Tichipeza poganizira mozama ndithu kuti kodi chikuchitika pano ndi chani. Timike mapirikaniro athu chanjalala, tigwedeze mfuno zathu, kununkhiza ukunduku tinunkhize kuti kodi pa chaka chimenechi chuma cha mtengo wapatali chili pati. Kodi ndi uthenga wanji umene tikulandira kuchokera ku chaka chimenechi? Chakachi chikuti chani kwa ife?
iniyo mmene mmalandira uthenga munangomva kuti ati kuno kuli jubilee, kuli chisangalalo. Koma lero taonani tili pa misa. Kodi jubilee ija ndimeneyi? Ndiye mudabwepo mufufuze bwino, chifukwa pamene pali chuma cha mtengo wapatali. Pokuita nani anati tiyeni ku jubilee, pobwera kuno mwapezera misa. Pamene pali kajako kena kake kamene munthu sangatilande. Chaka chathu lero tikuchiyamba ndi nsembe ya misa. Tikamachoka lero tikhale titatolapo kameneko kuti pa zonse zimene ife tipanga pa moyo wathu tizisogoza kaye Mulungu. Pa zonse zimene zationekera nziko la Mulunguli, zina la Mulungu ndi limene lizikhala pasogolo kutamandika. N'chifukwa chake mawu athu a Munthenga Wabwino aja, Mayi Mariya achitiridwa zinthu zazikulu, koma nyimbo imene akuimba ndi nyimbo yotamanda Mulungu. Lero tu bambo Teputepu achitiridwa zazikulu kukwanisa zaka 25 akupereka nsembe ya misa, nsembe yothokoza kuti zina la Mulungu litamandike. Ife lero titengerepo phunziro. Tikukondwerera kuti takhala zaka 25 m'banja musanayambe ndi phwando. Mulungu pasogolo. Mukondwerera kuti m'bale wanu watha zaka ziwiri ali m'manda, musayambe ndi sadaka. Mulungu pasogolo, misa pasogolo. Amene akufuna atolepo kameneko. Mwakatola? Chachiwiri chimene tingatolepo timvesere. Kodi Mulungu lero akutiuza chani? Mawu Munthenga Wabwino, Mayi Mariya akumuyendera Elizabeti. Chifukwa chani akumuyendera Elizabeti? Amafuna akamuthandize ntchito kodi? Mwina kapena. Koma mukawerenga Bhaibuloli mumva kuti nthawi imene Mariya amapita kwa Elizabeti anali atangolandira kumene mthenga woti azakhala ndi mwana. Mngelo uja anamululira kuti nayenso Elizabeti ali ndi mwana. Choncho Mariya anapita kwa Elizabeti kuti akanyadisane ndi msuweni wakeyo. Amapita kukanyadisana ana. Ndi anthu amene alandira mphaso kwa Mulungu. Lero akupita kukanyadisana. Lero sotu bambo Teputepu atachitidwa zabwino atiitana tonsefe ife pano kuti atinyadise. Sikuti ni matama iyayi, abambo wani munthu ozichepesa alibe matama. Koma monga adanenera Ambuye Yesu, chinthu chimene wakhala ukuchisakasaka kwa nthawi yayitali, ukachipeza umayitana abale ako, umayitana anthu ambiri, umayitana anasi ndi alongo. Lero bwerani zandithandizeni kusangalala. Lero titolepo kameneko kuti tikusiririzidwa zaka 25 zotumikira Mulungu. Akufuna kuti simikizira kuti kutumikira Mulungu ndi chinthu chimene munthu utha kumachinyadira. Ena amamva manyazi kutumikira Mulungu pagulu. Ayi. Akuba akaba zinthu zawo amakanyadisana kumbaliko. Ndipo zimalimbikisa kuti azinkana ababe. Kumene kuja kumakhala ngati kulimbikisana. Anthu osakhulupirika m'mabanja nawo akapeza wina amanyadisana. Ngakhale anthu otukwana akantukwana munthu wina amasiririsana. Ndachitukwanatu chimene chija, ndachitukwana. Nkazakeyo nayankhira, mwachita bwino amunanga mwachita bwino. Mawa uchilawirirenso kachitukwaneso. Nanenso chija chiso nakachitukanaso. Koma vuto laife osatira Ambuye Yesu. Vuto laife amene timapanga zabwino. Tikapanga zabwino zija kandi kuzichepesa tilibe mtima ukazinyadira.
tilibe mtima ukazinyadira mwanjira imeneyo aliyense amaoneka ngati kuti zabwino zake akupanga payekha palibe soina kupanga zimene zija ndi timakhumudwa poteropo kulimbikisana kumene kunayenera kuti kukhalepo kumaperewera. Ngati mwatha zaka 10 m'banja osathamangisana pangani phwando muzanyadisa anthu ena. Mukatero mukuwalimbikisa enawo amene amafuna mwina kuti athamangisane kuti nawonso apite pasogolo. Lero mwambo uno ukutinyadisa tonsefe amene timafokera kutumikira Mulungu kusatira Yesu. Mwambo walero kutionesa kuti si mtanda wa imfa wokha kusatira Yesu komanso ndi mtanda wa chipulumuso. Lero achinyamata musirire, lero makolo musirire ndipo mulimbikise ana anu. Mawu yambaja amene achokera m'buku la Mphunzitsi akunena kuti Mulungu adatisankha kale kuti tikhale oyenera kulandira madalitso ake. Inuyo Mulungu anakusankhani kale mukhale oyenera kulandira madalitso ake, koma mwina njiramu Satana wakuphumisani. Lero inu nonse amene munagwa mphwayi ndi kutumikira Mulungu, lero musirire chifukwa nanunso mwayitanidwa kuti muwale potumikira Mulungu. Chimenechi titoleponso. Ndi chuma cha mtengo wapatali chimene palibe wina angatilande. Tilipolimbikisana pomwepo chifukwa chiyani Mariya anakayendera Elizabeti. Mukayang'ana uthenga umene Mariya adalandira sunali wabwinobwino twayi. Anali maloza ndithu, malaulo, zolothola. Zinali zinthu zopasa nthumazi kuti munthu amene sazi wa mamuna akhale ndi mwana. Wina angobwera kuchokera uko azamuze kuti amsungwana iweyo ukhala ndi mwana. Ndiye Mariya analandira maloza amenewa. Shoko. Ndiye munthu amene walandira maloza amasowa mtendere wa mumtima. Komano amayi Mariya mtima ukumukhala pansi pamene akumva kuti za maloza zitu siwe wekhayi. Kankhalambaso kena kake pasidi apo nakoso kalini mwana. Chonjo akukhala ngati wapeza nzake. Mchifukwa chake wanyamuka kuti apite akagawane za malozazo. Kumeneko akalimbikisana mtima. Chifukwa palibenso wina amene angakawalimbikise kupatula iwo eni alimbisane mitima pawiri wawo. Leronso tabwera kuno kuti tigawane za maloza zimene zachitika panozi. Munthu zaka zobadwa zili apo nkupezeka kuti akukhalanso ndi zaka 25 zotumikira Mulungu. Asa masiku ano anthu akumakhala moyo wautali choncho. Anthu akutha kutumikira Mulungu nthawi yaying'ono basi. Ena zaka 2 atopa, ena zaka 4 agwa mphwayi, ena zaka 6 nzeru zawathera, ena zaka 7 ayambisa mpingo wawo, ena zaka 8 anenedwa ndipo abwerera mbuyo. Koma kukhala zaka zonsezi, kukhala zaka 25 musembe, kupirira zovuta zonse, nkupezeka kuti lero atayima nji. Asa amene watu ndi malaulo. Kodi achinyamata masiku ano tingalote zofika pamenepa? Ayi. Nchifukwa chake lero nchamaloza ndithu kupeza munthu amene akutumikira Mulungu zaka zoteroso. Nchodabwisa ndithu ndi masenga. Nchifukwa chake tonsefe lero tinayenera kusonkhana pano. Zodabwisa zimenezi zitipangise ife kulimbikisana kuti nafenso titalimbika phazi tizafika pamenepa. Sopano tisasokoneze kwambiri. Zaka tikukondwerera pano sizobadwa iyayi. Tikukondwerera zaka za utumiki. Kukondwerera utumiki, kutumikira anzathu. Mayi Mariya chimene akukondwerera mu nyimbo yawo ija ndi chakuti lero mtumiki walandira mphoto ya utumiki wake. Lero mtumiki waona ubwino okhala munthu otumikira anzake.
ife timanyinyirika kugwira ntchito zotumikira anzathu, kuti tipite ku chipatala, kuti tigwire ntchito ya chitukuko. Chilichonse chimene tikufuna kuti tichite, tifuna tichite chinthu chotipindulira ifeyo. Ngakhale nchalichi nyimbo timayimba ikatikomera ifeyo, ikatisakome kukamwa kungopindako. Anthu tikuthandizana pokhapokhapo pamene tingadyepo. Ngati sitingadyepo ata lero mtumiki walandira mphoto yake. Zaka zonse zizotumikira zikutiwuzanso kuti chifundo cha Mulungu chilibe malire. Mmene Mulungu ankawatuma bambo wakuti antumikire, amawatuma kuti Luka 10:3 akuti ndikukutumani ngati ana ankhosa pakati pa mimbulu. Ndiye inu taganizani abale, muitume nkhosa pakati pa mimbulu, kapena nene kuti muitume mbewa pakati pa amphaka? Mbewa ija ikapulumuka masiku 3? Ayi. Koma lero taonani, nkhosa yathu imene tikuchitira chakayi inatumidwa pakati pa mimbulu, ndipo yakwanisa zaka 25 osadibwa. Ndi chani chimenecho? N'chifukwa chake lero bambowa akuyamika Mulungu amene wadalisa kuti mpaka na lero ndi awa. Ndiyeno mawu aja tawerenga mwa Efeso aja, tiyamike Mulungu Atate Ambuye athu Yesu Khristu amene adatipasa madaliso onse auzimu kumwamba. Inu ndine tikamakhala tizizwanso chimenechi, chifundo cha Mulungu chilibe malire. Akakutuma amakhala nawe kulikonse kumene upita. Tiziona dzanja la Mulungu limene silitopa kutilondolera. Mumvesere mawu oyamba aja amene tawerengaja. Tamandani Mulungu amene amalenga zonse, amene amachita ntchito zodabwisa kulikonse. Ndiye amene amatilera kuyambira m'mimba mwa mayi, ndipo amatichitira chifundo. Pomuthokoza Mulungu, kumbali inayi tikumpemphanso kuti atipase chimwemwe cha mumtima, awathandize bambo wakuti masiku awo onse akhale amtendere, apitirize kuwachitira chifundo, ndipo awapulumuse pa nthawi zonse. Salimo 124 imanena kuti chauta akalapanda kukhala kumbali yathu, bwenzi atatimeza amoyo, bwenzi chigumula chitatisesa, bwenzi madzi amphamvu atatimiza. Kumene wabala anzanga unali uthenga wa chaka cha 2006 pa chaka cha Silver Jubilee ya malemu bambo Elizeo Nthalika. Tinkawatchula kuti ankoti. Tiye ndipitirize kupempherera mzimu wawo kuti uzusa mumtendere, Mulungu awasunge kudzanja lake lamanja, pakuti iwowo anagwira ntchito yapadera yopatulika yotumikira Mulungu komanso yolimbikisa chifundo cha Mulungu. Iye mweyo apitirize kuonesa chifundo chimenechi, mzimu wawo use mumtendere. Munali ndine Elizeo Nthalika, dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera.